前的生活方式。族语很重要，如果没有族语的话，就没有沟通方式。我觉得唱歌是一件很快乐的事，因为唱歌可以让更多人看到我们这里的歌是赞叹的。如果没有族语的话，我们就不是卢凯族了。喜欢参加歌谣队，可以告诉这些弟弟妹妹们说，这些公公母母们为什么要传下来这些歌谣。我以后想要当歌星，唱给全世界的人听，可以唱我们族语的歌曲，去传承我们的那个文化。希望歌谣队不要失散。Si tak mita pens putan da kay truku makakinga tukis kahido hini sayang ha. Dia sayang don bitu ida sini matalo dia tukis pat dia yes singen. Perjingan ko tau da hini sayang do pernah holi liang ho pau kehan. Ni kilau da bale ko ta hok hini sayang o ida dala bale tuku bale ka ko so ana mano pespuhan do ri ha. Tai mina ta kolo sa makan ke bukui teng halun do. Ida ni kan so mas patung kingak bukui ni mas pat kem halun ta ha ka masapo sa jakwa. Tai ta ganiosan tai tong hini sayang do wana mangali ba da yo. Oleh sama sahabat sejak hari ini. Ini asyik tapi kita hari ini bisa ini kan sedika ke kori so bitak so mana sepat ke buku ini matau kemahalan lima. Kori so sejak sahabat ini saya enggak ada sepuhan oli. Mana ke lu dedan honat he saya ngoli do ketai temino ha. Kingan kebohu o tenghalu sesida oli o ungat tan anak kingan pesepuhan. Ini nasim ha mita menau ke sejak ini saya ngu asyik apa terdoi kingan tuki ha. Kika bitak kika nikan ke sau ni sanak mita naro mani kita kori isa kaplingan pusup sedian tenoy kay tahun at hiseng ulit do ni kakuli sa nisigan tao taitong hiseng ha ni kan kasaw ni sapah pakita sa paspuhan ta ni karena sa kang kaya ay sa yung gabulah bikana o ajino niya kan kasapah sa puspuhan ha niya kan duli kasaw ni kaita sa puspuhan musa kakasakan al-adang uli o ni kikam hasaw ni kamlahang bale gamnao sa pasijak uli ato kamlao ko ni uli sa la-adang uli ha ato mnao kulon sa pahaga ni sapah kuli sa puspuhan hini sa yung o salaman itabi sa kinga idas ha ni kan lima ke buku ikan sejak ko mi ak mitam naruh ga ni man kita sapo ko di sa sejak hai saing aji no si chau ping da ha ite ni kan ke pernah pespuhan ita hai saing uri o ni kemita ko di sa kenehan ta ketan kesahur ari do ketan kebubur ari do ketan kikuyuh ari do ketan ko di sa naruh da kai sesida uri ka kika pusu bi ketan ha nasi sao ni kan duri ka tuwa asika saun bi ko di sa kemita hai naruh saing dur do asika sahamad ko di sa di kepau kauli so kita so nisegan tahu hiseng kita ha kita kepahan kekebiak hiseng nini adi to kauli so tegakan hari ketan pespohan nini kan hounat hiseng ke buku ini dah sudah kami tak kita asal bisa pedudun karena kauli so adi pau ala ada hiseng kita tegakan ha ni kita kauli so kepahan tegakan adi to kuli sa tagan lanao hini sa inga sumulun ta ha kuli sa hay sa habaw bisa kuli ha kaysa sumalo ka na sa kobo takayan ngangot sa inga ito ga kaysa ungat ini po ta gaya ka na tiyahin sa inga ni hawatak sumdudo na ho kuli sa kapahan ta alu kuluan kakilawa kuli sa lmigaw katan hini sa inga to kapsalaman maliman kabukui kabuho kapila ni daun ta tamayo ka na kuli sa kapahan laalang hini sa inga ha ni tayo sumsamdudo ka na sa laalang hini sa inga nasi ni kan ka sao ni kan sumalo balay kay ta sao ko po takayan ngangot hini sa yung ka tangkapahan o ni kan kagaya kablao at hiyan.
是跟我生年，比对的是不算的就是细的，还有刚刚黑的声音，如果是蛮容易的个呀哈。我哩说，个个八个哩的黑人，阿几多个八汉，我哩说的不人，阿几多个八汉人，那我黑的声音多。你看你个说你，个呀高不得个呀，俺我多哩顺哈，跟到我个，八汉六六黑的声音，我哩都给说不给啦。我哩说。Kau bu kita sa tayan tengang wajah ini saya nguli doo, itu ni akan gaya kemlawa. Kalau ini saya ngapa yo kuli sa kapulo dan mudun ha, mana kita pahli ma idas, ma taro idas sida, nini pahsin ciku, miangoli ini saya mudam dudun kana kuli sa tahu lang kapahan alang ini saya, tapi sama hatoh ni akan kana kuli sa gaya kemlawa sa kau bu tayan ngangut. Lemah kau dan kapahan.Kuli sa alang hani saing o nasim hapota ka kuli sa gaya, takayan ng angot kuli kubo hini saing aji silihan kasun. Yung Zuming 大部分在山上从事民陶，大概有70%都是老人家啦。那20%-30%当然就是有念过一点书的，是那些东西你要绘图啊，然后你还要去计算啊。虽然它里面的文字都已经弄好，你只是把人事实地物修正一下，可是。很多人都不会操作电脑啊。在113年哦，我们也编了5000万元啊，要协助各个地方政府来针对舞蹈非法营区的一些相关的作业费用、人力费用，还有一些稽查的需要的一些车辆的补助的款项。Lemah kali kah pan elu keluar kegelawa kuli oleh mingau tan hani saying ah kuli tewang hani saying oh gas minyak gaya oh kuli isau kobo tak kian ngangut hani saying ah maka mata lu kebuku ini turun tak kian nini alu balik sediakan gaya hani saying oh terlalu nyusan ha kian kuli nanto kian tu miauli kian oh sinciku nini kuli isau alang hani saying mata lu oh minyak gaya kan ha nini gam minyak kuli isau ini tu sembilan oh mata lu kemukanan 5Esa, kau buat tak yang ngau hari seng o, gak kuli la alang hari seng o, nini disolom ngau pada kau tang pan hari seng uli ha. Esa, gaya kau di sekam lawa hari seng uli do, suka tak tahu mak pada, nini nasi mahat hok manga sah ni gaya, gak kuli la alang o, aji tak hok. 他的法律的位阶没有那么高啊，市政府也不可能违法去做吧，像建筑法、像条例、像这些东西都是比这个要点还要高的。他当然要按照去走啊。法令刚刚修订公告，那接着我们的露营管理要点也修订公告了。那如果说这一年期我们都还没有在正式的做出什么成效，就立刻去做修法的动作，也不太可行。是没有办法领袖想很生气哈，你一旦你看个 sparrow 那边鼓励我们老外，跟他谈根阿当鼓励孙鼓励，那你记得鼓励说个老外，跟他的美国单还你生鼓励哦，阿是跟对吧？他们都蹲干那个办阿当，那是我的什么个呀？哦，阿是跟哈里不啥好哈，还没进家里，明明干喽。不过你的鼓励说只有十包给喊，你要不然个哈，在这个里面的鼓励说不是那个包含几多人给你生啊，你看今年个乌达的哈个给你生的哦，鼓励说别管他批了，鼓励是哪里是啥包给你生，因为是你给你生的啊，我的个表婚给你生的哈，你也是鼓励说跟土个啥包给你生，你因为是你给屋里，嘛你给他生的舒罕罕哦，鼓励说的阿能那个忙批的少年罕，别管他批的是谁的个，生都批了你都别管包了的哈。Mana kita itu lebih mahal mungkin lah oh, mungkin lah so pah kuli so telu ni matang atau begian ini mana kita cepat ni mas cepat begian. Nasi ni kasapa sejak dah suka kita gunutu hari saya ngulit dok kelangi kagaya ni ha, palu mahal kita biar pun su pila kuli so balau dok keluar ni kan. Mana kita sapa hari ni saya nguli oh, yesa adi suni kan uli ni gasuni kon adi suka ni kon hari saya oh ini betika ka biar kan tak kuli so pila biar kan tak kuli so daya uli ha balau kan.Nini, wadhari so, itu bim kada so kian ni hadap kian. Mana kita sapa doa sunan ni kon so, gak sunan ni kan nak hiseng uli bila biar kon so sapa ini kita biar kon so sapa kuli so keluar hiseng uli oh. Nini isunat tangga nini aji to pai so nini aji to kuli laka isu teruk balik luar sapa ke tetua so ni ke tetua kia. Nini nasi so kita so itu ni kan dia gentuk so sapa hiseng to oh. Ni itu mah biar kon duri ka itu hama mana mana hari ka bila biar kon so balau dah. Ni sesen
不单单说比那更多的声音里哦，你我那那们还声还哦，大学里多音里太难，阿弟都和你打过你甚至古哦，忙那那比那山他那阿亮他乱讲哈，声音多你不得搞多，不单单没心被压的，蛮你几多声音多，把听个不贵，把听个很高啊，是个单单，你看那那个说对说啥把你因那声音你开声音我怎么干的，没门他不贵你没门。mengani kebohong ke sejak ni ketahuan tak kena hal gentu kena ke kulisa gentu tu hikan teka sekulisa siapa yang saya ingin kebi aku malau ni tapi maham kena dah ha mana kita pahakau situ oh pelajin ni ni pelajin so ni pokela ha ni buku itu kita mangan pida do kata mino ni oh tahu tak sun mahabi maham dudun kena kulisa kensu yang Poli sah geng kelas so, ho, karena sejak tempoh so, gal arang hai saya nguli. Dui nana sah geng kelas kedesan dah ni si terutan ini, semalu nana kapahan, mpes kepola hai ni saya. Malik itu singpe hai ni saya, bisu muda sah ni metutun ha, ni poli sah kapahan, mpes kepola hai ni, tapi sah ni kan nana kapuso dan nui poli sah laka hai ni saya kia. Ni alam ngau ka dan kapahan hai saya nguli oh, ya sa, wada asal bini oh uta ni ni metutun ni, ni kan nana ke dan nak takon ke semalu seorang di kepala kepahana. Lebih ke sejak nampus juga miah pau alang sengur dah ha. Nini mingkana pila nini mingkana sawah kulit sa kepala kepahan uri. Simpah ini seng no ni kan kepusu dan nui ha. Kulit sa kepahan sekepala mendudun ini seng kia. Mertah do kulit sa rising ini ke. Esai dan takin pau alang minum. Kelak balik sa ni uta pau kelak uri. Nini lelak balik ke lupung na uri. Gisum supu sa ni kemapahan sekepala.那我们就可以从中可以抓到一些老师他们有提到的一些小秘诀、小撇步。那我们再从中可以跟老师去做互动，说，哎，那如果针对老师讲的这些方式，用在我们在公司上，可以怎么去运用？你是某个里？迄个有段时间声音哦，曾经个哈，你这个不看你说说你怎么样，鼓励说把喊不拉喊声个，你也是阿静妈那个说你当时在那的面哦，把那个 sport 说你迄个有段时间的多，几个很大，不是生黑衣哪能的。就会让自己的架构更清晰，因为一开始只是想说，哦，我想要让大家多接触钢管来跳钢管舞，可是不知道方法跟步骤。那参加这个创业计划的话，就会更能够理解说，我要怎么样能够一步一步的去实现我的梦想。包阿郎喊你声，那是说哈蛮多个单是好哩，说哈把喊两声不落喊你声，阿弟是哩个人家哈。你呢阿是个木色阿郎个，马龙色个罗人家喊你声个。你呢是抱得少呢，这个啥是西达的？你呢几个唔得拢白嘞？那是说跟个把，干那说哈不要努力，阿弟都啥啥毛喊你声，我哩都哦跟哈单咯，阿是个白嘞比，你看人龙安干那个个咪达是哪路数？例如说，他们有人要做那个风味餐的。糕点啊，或者是烘焙，我其实建议他们不要忘记到部落里面跟部落族人有更好的互动，那些食材的来源我觉得才有意义。今年我们也办理了一些所谓的元青小聚的活动，那也希望呢族人除了课程能够学习到专业知识跟找到可以共同努力的伙伴之外，那也透过不同主题的元青小聚活动，然后呢更聚焦我们不同的产业的形态，然后让族人能够在各自的产业上获得更直接的支持资源。Menang tapau alang ini saya ngau aja ngau mimpi lah. Pus malay betul tu bila nak kuli sah gengkela kendesah ni je terutan. Kuli singpeh ini saya ngau lemengau. Ni kan mas patu mas cepat ka kuli sah gisu pausa patas ini saya ngkia kesunul. Ni kan kemkan hapui. Ada tu mukul kuli sah sesemalu. Ada tu kuli sah kepahan benu ya kita sah digeluhi uli ya. Ni dah balik ke keluhan. Walaupun kala sah pitu itu sejak tempoh sukana oh. Tapi sesebut gengkela kendesah dah anak ni kan kasau ni dah ya anak kuli sah. Kepahan, empat kepulah kegelak.
他们真干的，明明干了。给啊，当在不归黑的山影道，古里上跟格拉根的山打波索，那你看跟格拉根的山石阶等波索，马里吉道古里上树木的格大哈，加上你不给大哈，几个村的不给大，等努南的哈古里上卡班个，你要个也是来了巴里加上你多来巴里上不收啥石阶，你树木干了不给了，古里上南大的哈上你来了巴里格里个。你看，所以你等那你弄海里晒屋里个，嘛你记得那一在不拿跟格拉路等哈，你带上土堆干那一在等波苏海里晒屋里晒等波苏，然后也是干不格拉，格拉那那屋里烧海盐，那那个笋。把手很，比他手那个波拉好，我打等你弄海里晒，得了把那个格不留干那个煎他盖呀哈。你那个说不来干那个好，是干单他屋里烧的，你弄手很屋里。你晒到你看个朴素的，你看跟格拉跟的山石匠等朴素，你晒到，突然惊啊！你看屋里烧突然把了，等你弄，你说不给来干那屋里烧，等你弄他。行动就是跟赛步放在一起，其实就是在讲，我们台湾的原住民族，然后有织布这个传统文化，但是因为整个台湾的历史背景跟整个进程的关系，它尤其是以泰鲁格族的角度，它就是曾经有被就是不被禁止或者是不被认同过这样子。因为日据时代的时候，大家知道日本人统治台湾，然后很多原住民族群都经过了强迫迁移的一个历史。等你弄，这个不是把来说是他妈，伊在世界上不是台湾给说话哈。蛮你都伊在你看看那个时候，你平时来他米里屋里哦，你看那时候虽然不单跟拉行海你生个，该说你那你红是西的哦，伊你衰爆的哈。蛮你记得生多，你看个时候你跟布拉的哈沟里说，等你弄海你生多，这个海那多。我们这一代很幸运，我们没有遭受到八十几岁、九十几岁老奶奶他们那个时代的，就是不被认同感。但是其实下一代或是下下一代要重新建造起那个认同，是，就是它其实是有在血液跟基因里面的。然后可以看到部落现在的状态，就是各个族群、各个部落都有不同的社会问题的东西。所以这个展览它其实不只是一个展览，它是要有一点像是唤醒族人，就是让他们知道说我们的文化是好的，是值得的。所以我们是安娜看的不给他哈，我们说但他的努力很辛苦的哦。来了巴来斯波的，我们说把这些家具屋里哦，木得说你不给他屋的，你你看那个格伦一心格伦他很辛苦的哈。对呀，那个斯波的，我们说把这些家具你你说不给他看的，我们但他的努力很辛苦，你说木干了干的说你格伦一心你格伦他很你，你说不给他看那个好意思的，不说巴来但他的努力屋里的孙，斯波的说你不给他看那个，但他不说很辛苦的哦，这个不。Tuli bekan agak lungan tah, waktu sekap berkelahian nanak. Macam kani, miming kalau. Saya nak sudah miah kuli so tadi tu ini saya ingin, kan kasau ni bau petasan tah, ada ini saya. Tiga bukan oh, gisu pada sah kita senalu tah nanak, the jima ni cido rutan susuhan kaya sembilan tah, kan? Nini gisu sah ni pesana pakai tah, ha? Nini bau dah agam menyak sah, itu kita haji bau dah alang kah, lekak ini saya uli tu, bah sekarang ini doa semluhai, kahui sekar semalu, kan kelak kuli sah the jima kah, kuli rutan susuhan uli kesun. Nini asal ni kan kasau ni endan tah kan hadan pakai tah ini saya dan ini, ngalan tah kan kah, sah pas semluhan tah.Ni kisub muda sah ni pesan apa kaitan hadan ha ni karena tergesan ni tergesan he saya nguli tu ni kisub kas balai kisub kila pakaita kau ni sesenalu dah ada jima siapa bau petasan alang kau lihat cewah saya nguga minyak dia kau tato he saya ngi ha ni saya ngdo ni karena ketergesan he saya ngi kisub semua hai kara semaru siapa ha pak ungat ni pita ni kan karena mana kita kisub tolong sah ni bau tak gaya.给大家拜完祖谷。其实我们的那个传统竹屋呢，以前都是在部落才会看到，在我们都会区很少看到。我就想说，也要传承我们的竹屋的文化，同时呢，我们也是要让学员更多的学员去学习这个传统竹屋的建筑工艺，让我们这个技能能够持续。我们所用的都是用阴阳合的方式。去重叠，让
可以遮雨，还有避风。包括他说阿拉在教会里生，你看那个什么烂摊烧，你的芝麻沙巴很生哈，你这个山农多龙是结果，是个很生哦。你看那个那霓虹屋里哈，咁高龄下个霓虹屋里说清音一说会生个包括他说，你摸到说你什么东海沙巴的芝麻是西的多，你说不了说你跟的山一旦直接的播出台湾。这次我上这个部落大学的课程，学到了从头到尾的怎么盖竹屋的这个概念，我觉得很有兴趣，因为大家一起盖一个传统屋，我觉得是一个很好的经验。当然我在这里学了很多，包括这个地基，甚至这个尺寸，甚至这个竹片啊，这个阴阳结合啊，这个我都学到以前都不知道的，所以我这次学到了非常非常丰富的一个经验。你看那个蛋挞是馒头，那芝麻烧你三八十五很努力的你呢？我哩带酒去干那个，我哩说包阿郎是叫他们不说很生哦。你看那个烧你什么蛋挞不是乌沙你就头等等，还记得哦？是包的烧你不打算？你看那个是哪样的哈？我哩的。门前咖喱，明明咖喽。生意多，收到每张好礼少，家己三毛为给先生给哈，咱那边可能是只故事哦，伊在个是马路干的屋里，伊在你看给他照顾哩哈。生意多，收到每张好礼少，是只个，也是不拉他喊给我洗的哦，你看别跟给了他，我的托忙个少，你家个提个，门里几多你看个少，你个的阿等，是个好礼是收完咖喱，干那的那个哈，好礼少，家己三毛咖喱，好礼少，家己三毛。kita wiki kisundikya mana kita asobi pakilakan na mano ba lega gisuta kapahon hini ho dan ta kolisa magalang hini ho nini koyak sa kapolo kita kapolo kolisa kaji sama wiki sa jakhani sa ito o gisumuda sa unik na dan ta sa unik pakita ha ngat ha sa kajun hari kumpahga tayo sa habawa bika babiya tamay miya kumpah uli miya masam supo sa malo hay wiki uli has malo kaya lutan ni tayo sa yas ini pwede ka na kakangkalan sa yung ulita lala balik ka kari gisu kumpliuhun nini gabulah ka na ni spoda sa unik kaji sama nini takuli sa patas sama ni tahok ta skun adito magalang adito smalo ke bola kali ka kuli so kali hari saya ini dan ini takun tak pelutut ka kali lautan kesun Isa wala kang pliyo ka na kakakala sa inyo nita. Kuli sa gabulak ng kalahin sa inyo, kika paro balas tuman sa inyo kaya. Malikita ito niya kanika sa wani, uyi kiso da kaya uli o. Ni kapahan ta digasa kiluan na hini sa inyo, musubo ka na tseng ta. Ni gisu ta hanggaw sa palasa sita, din ni payo sa kuwan kali. Kailangan kuli sa kaji sa mo uyi ki. Ni kuli sa jakani sa inyo do, muta sa wani po kailangan. Gahuya sa kan dan ta sa wani, mangan ka na kali sa jakani sa inyo sa sukuan kuli uyi ki hini sa inyo o. Sekarang hini sa inyo, lana balik ka sukuan kali lutan ni ni. Adi do musa smiling ka na darutan. Kika gahasim dun sa pakita sa sasama asal bisa mengukuhkan kali lautan kesun. Hei lan, 大家知道说，我们所去采访的一些语料，那这些语料我们也会做系统上面的整理，然后把它放在维基百科平台上面，让族人去去看这样子，然后去做学习。就是让赛德克族的朋友们、族人呐、在维基他就看到我们写的。这个话呢，这个语言还在活络，啊，那让世界各国也知道台湾也有赛德克族这个语言正在使用。我那个部落，刚才三毛为几十只黑尼生屋里头，伊都木得少，你们搞干那不别好哩哈。你们初步干那少，你是嘛的？好得顺个不是个来，但怕得是个顺屋里。你怕是个屋里少不是个来，怕得是你生的。给老人家个好也是个，能三屋里十只黑尼。因为我是觉得我的任务应该也有阶段性的任务应该要完成，那我就变成是咨询委员，然后我们就让年轻人上来，好让他们也有这个担起这个我们语言文化传承这样子的一个这样的一个机会。我哩不记得，那但是那里他讲哩，实际还是在我哩哦。你看那个我哩是不落，但是什么危机啊？没说哩，而且都我哩百万足够哈。
Only sabis liang bagalup udah ini saya ngulio, tapi sebab awak bisa jam kila kan, nasi gendesan setiap ini saya kia. Dini sebab tak kuli, so kepelingap siliam pusu kuli so denui. Kaji sama uiki Amerika ini saya ingat ada jangan dah uli ha. Ni tadi cido, tapi so gendesan dah o, itu so kila kan nak puluh kaji sama uiki ini saya kia uli. Semalu kan kali ini cenderutan, itu kuli so pota kena cenderutan ni, tapi sebab awak bisa jam kila mdui kan kaji sama. Semku kali lo dan hamzin kali miming kalau全泰雅族校长倡议推动的泰雅族民族教育课程纲要发展计划，在国家教育研究院的协助下，今年六月正式启动。回顾泰雅课纲计划的推进历程与民族实验教育的发展脉络密切连结。我希望我们的这个泰雅课纲，它能够从泰雅的自主性，然后让孩子能够从老人家的眼光，从自己的眼光来诠释自己，而不是透过我们现在主流的教育教科书来看自己。经过短中长程的这样的一个规划的话，一定可以促进我们重点学校或是一般学校在推动民主教育的一个人力的培养，或是教材的一个研发，还有一些教学的能量。实践泰雅民族教育的根本初衷，就是希望用泰雅族哲学 Gaga 来培养自己的孩子。怎么样把我们泰雅族祖先的就是知识体系，可以让我们的孩子学习，然后可以跟主流社会分享？那我觉得不是只有对我们有帮忙，对整个台湾社会或对人类社会是非常非常有贡献的。怎么讲？就是学校的课程。看泰雅校长逐梦民族教育，打造专属课纲，成就真正的泰雅人。请锁定每周三晚间10点首播 TITV 原氏世代对话。Tomo 来自日本，这是我第一次来深山部落，好香哦，那个香气都出来了，捏成圆状的我们滚花生，好吃，好吃，回忆的芋头汤，我一勺油脂就滴下来，会有那个猪肉的油脂的甜味。所以呢，今天我们就一起来跟排湾族好好的学说话的艺术，就像走开了你。稍微看一下有哪一些是适合写成这个好话日记的啊，重点是要写好话哦。怎么怎么来了？我们没有红包与它的产地来了。Kerana bahagian daripada ulio ni kakingan kesun tak losok dolek dangi kesun kira ni ni seliuk kenuan ho seliuk kuli sah babau kuyuhan sesiapa tu melukan as polak ini saya enggan waktu tak bahagian balik ya kita terus ingat tante sah nikia ni ni mana kita kuli sah polak ni oh kita kuli sah kuyuhan buku sesiapa tu lele balik dah melu balik gam tapak kuli sah kita betunuh saya enggan seniuk gas dah kaga kuli sah kita betunuh ya ham melu payah ya kan tapi kuli sah palu hito do unga katando ni o bale glus paketan sepoy kini saya nga sahia bi uko nuli kesun aji bale ni lo ke ha ni ni kiga kesun tan tapak ko les kita so kita tunuh saya nga ni kakinga ni gagap nah nesigan manco ya ha pernah ni kita
带烧牛山屏东噶，哎呀哦，百万祖国哎呀噶，你个古月你哦，也是闽南东北来苏恨噶，你带古侬说爸爸个苏恨是西的哦，古里的阿良还你说我，你带把路比世界高，马达斯干那巴吉是西的，你我父母也好，但俺我你你个母山麻木蛮好，几个老师古多叻，当你生气个噶，蛮你几多几个说个苏恨不归是西的，都伊在你干的马路不里的，古里烧是巴叻还你说个，我苏我干那乱沙巴还那你你几个不拉筋。咁高啲，不拉丁手唔好嘛，不拉丁手你咁高龄哈，咪你见到幾多手 spark 呢？哦，依啲比手馬路比慢，你講高依度馬路馬格點先？你幾手阿啲手幾啊哈？你依家馬克林行高斯噶，但係馬路先得，你講嘅但係咁高齡嗰啲馬頭行高斯噶，咪你見到佢呃緊那個依馬咁馬路我講手你嗰啲啊，你我幫拉緊哈，你不會到阿手比拉緊哈，你講別的龍啊，你到烏門個拉。kaya nasida to o kana ko li sa pahan denoy lusok dolek ko li sa dangi hili sa ngsun ha kika spalek sa ni kita babak yung kasi sa liu bale ka kita spalek ni sa ng to o lalaki na gadamangan da nini italale bale ka danam ka kita sa pa kila uli gay ni ka dua baligun uli ka mani kita pusang bukoy ni pusang kinga hangkawa sa sida to o danam misani angasa sa sida sutak mitamin na gahoyam sa ka lalungan tahaham lumun bale nini asobi sao ni magano kina luan sa pahan ni ni kan ka sao ni puso at haso ni tenuyak pahan. Kulisa tagad ni saying ha gisudan kulisa tadibo kulisa kliang kaje ni saying kika ni kan kinga mo sa pa kuli aching ni saying ang kanda de yulai gu chang chu ha na ni kan wo men men ji yo dai 1 gong qin 2 ha 1.2 gong qin na na wei shen me wo men xiang wo men yulai gu ji you zhong da gai 5分多不到6分地是因为其他的那个我们其他的都要做绿化因为雨雷菇我们不能把它全部种满因为要我们要维护这个环境要人家来看一下说啊整个绿化环境然后再维持它的那个像空气啦然后它的视野啦还都要维持所以我们没有把它种满那其他的做绿化还有做一个那个水循环的那个功能Alam ko rin, sabituhin ni sa ingo, kika ko rin asing ni sa ingo, ha? Doan tabi kamilahan ko rin sa saliw, babo kayuhan sa sida, kika hanah meru, kas palik ni sa ingo, ha? Daga kinga sa ni dangi, usok to lak sa ingo, o, nini, nasisok mo yuhan sa sida, hanah saliw, ha? Haya ga, nasiyam niya, kahit ito, ungat ta, ni, o, ati pare pingira, o, ha? Haya, o, kinga sa palik sa ingo, gamunya kamantro, o, yun kahiya, o, ansing ni sa ingo, yasa, nilang ko rin sa uhan, takong sa babo kayuhan sa sida, to, Habang lebih kesejak mendui karena bakit nini gak musa mangan seliu bawa kuli sepiuhan hanya lu sepelek. Baik kapahan hari sayang wah. Ni biar kabar ada hao gisu mamu gana sao seliu bapau kiyuhan hanalo sepelek hini sayang ni ga bapau petunuh hini kana lelak balai ya.
以来菇不是每个地方都可以种的，以来菇它最重要的就是水质。第一个是水质要很重要，要很干净没有污染的水质。那第二个就是环境，哎，环境就是包括它的土壤，你完全不能用药，任何药都不行。然后它的环境，因为它以来菇它是吸收空气中的氮，哎，那所以你的环境维持的都要很棒啊。Silihanika, hamuma atakuli isaw, siliw babakyuhan, hanam harugas palikniha. Oli aching hini sa ingo, suuhan hano, tabi ni kaksiya ito ito mahamlan na biksun kihan. Ni, buku ito hanam kaya sa asikakta na kaksiya ako, nasi sa tutuku ba leo kikadala ngalan ta ulit, ini sa jakanda sa ngalan ta kana, oli isaw, sa palikni uli ha. Mana gitu, mengenai mangkawas ke dana sawan yang kemampahan ini tahan kawas itu dana agam kuling kana kalau tak kesun ke malu pinganan ke kuling jam halupa nih ke sepulih kemuli kesun uli ini sohan hai ungat ke sawan yang kepahan ha mana gitu anak manu asika pota anak agam kelatan ini bisa ada sawan yang semluhai mana gitu kika ni kan ke sawan yang ngadan tahan seliu babau kiyuhan hamnar kuling sa sepulih kinsayang ni duma nao wata ungat to ya pia kebukui ni ni pia sawan yang mahan ke buku yang hajizan ke aksa ni ungat tuli ni senau kuli so acing ni ni acing hini saing do ubu lakan tahan o ni ni yasa saing do ni kan ke sawa ni geng kelak saing uli tahan ni kan ke sawa ni uya sebrigan uli mani ke laki na hini saing ke wam temai sesida tu kika hana gisum tutui bikana ke lungan tahan ni ni gisu pelajin sawa ni hamuma tuli kuli so hanalo babak tiwukan hanalo sebalik.那妈妈有越来越熟练了。我来速度也是很快。我是总裁，是吧？这不用装，是靠嘴巴。你要有栽在这个雨来菇的世界里，你才知道它其中的那个辛苦，它其中的它里面真正的体会到它的辛苦。这个过程我们刚开始东西在那边啊，一直烧钱，一直烧钱。有一段时间曾经想要放弃，有想要放弃，那是因为后面后续，儿子也长大了，当兵回来了。那他看到这个产业，因为我们本业是制造业啦，本业制造业，他又不喜欢制造业，然后他看到这个产业，他说。他跟我找我谈说，妈妈，那个我可不可以利用我们家的地，我想要去搞雨来菇。我就跟他讲说，我们搞了几年了都搞不上，哎，真的是已经哈都想要放弃了。可是他说他看到这个产业的愿景。因为当初是真的是当完兵，就真的没有不知道，因为不想做，因为家里原本是做工厂的，是做工业的那个东西，但是我不想接触那一块，所以我想说，因为家里另外一个副业就是培育雨来菇，然后小时候就回来做雨来菇好了。
会持续送过来的清洗，外面有那个网子，我们就靠这个网子的大小来挑它的那个原来过的大小出去。水太小的时候会收集在那边，它那边的话我们就是可以当种苗，我们再把它撒回去，还可以再培育一次。那你们跟我说是的，拉开那个艺术烧的木炭，你把锅里烧的浓烟你生的哈，还木把干的石榴，把把油很还木弄锅里烧不了，你生个，一旦你看开烧你给弄个那哦，你不得干哈嘞？烧你阿那嘛那个石榴干那屋里，你你还木把屋里，干那那点呢？你生哦，一旦能多把干不干那哦，干那烧个巴汗，本来阿郎本好嘛，你生喏，好个克顺个，怎么锅里个马路把那个锅里的里内屋里克顺屋里，你你一旦能多把来烧，还有那个木烧个巴。Nini, ini seluar tu makan dengan tamak nahi ni saya dah buku buku yang kami tak aji oh, balai biak pahan laki makan tak sun supaya makan pahai, yami urut agam saka dengan tamak nahi. Kita sekarang sudah ada transisi organik. Kemudian, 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 kemudian,因为花东部分的它的天然碎石会比较没有无农药残留，而且重金属也会比较少。那如果是在市区的重金属，基本上我们因为我们石头我们也会去验重金属含量，嗯，让它比较天然的方式成长，比较没有无毒，比较无毒。现在让爸爸觉得说，哎，这个小子还比我还厉害哦！我做传统产业已经快40年了，还没有他的成就这么快这么好。所以现在哈，他只要什么事情，他都会跟儿子商讨。对呀，所以现在农场你们看到的农场，整个管理、整个规划都是儿子他自己在处理。对。没有员工什么都要自己来的话，根本没有时间休息。嗯，像打客户也要啊，采收也是我们，然后接水管、修理东西、割草、农场环境整洁，都是我们自己来。所以想说，一开始就做了啊，做了，现在放弃也不是，因为就是浪费了前面的精神。对啊，想说做了就。要么就做到最好，要么就一开始就不要做，对吧？不然就浪费前面的跟家人一起打拼的那些过程。很多上班的干那个，是不勒平时屋里的哦，你乱他把勒是命闹哦，你上他屋里说乱他把屋里哈，你几个他说是不该屋里说，你还买勒是叫平时屋里，今后我啥把屋里说阿青平时屋里的哦，你个咩屋里说，阿那嘛喏，很慢屋里是不勒平时屋里的，阿是个，你无时间阿那嘛喏啥把屋里说努力哈，生都干那说把屋里不勒跟他生哦，多他妈勒干那屋里哦。Kulit sa bawa kayuhan sa sida to, ito niya kan ka sa ni ngalan ha sa palikol de mino, man ni kito ni katalo ka gata haman sa ni, kasu yung bane pa nangalan na humaan ni sa yung uli ha. Dahil so, bane ibang mag-aadog pa ka na ka langilungan ta ha uli. 我个人我是觉得是凝聚一个家庭那个力量，那个是我想要的。是家人吧，嗯，因为家人其实有没有赚钱是其外，但是跟别人不一样，就是我们可以跟一个家庭有一个同样的一个目标，然后一起去打拼，然后一起去努力，这样子就很不一样，就很幸福了。
立法院长游锡堃敲锤宣布，倡议14年的原住民族健康法三读通过。这是一场打了10几年的战役，历经多次协商与说明会，终于在今年5月26日立法完成16条条文，就是要消弭原住民族长期面临健康不平等的现象。然而，法条通过仅是原住民族健康的第一里路。接下来如何执行并完善未来的99里路，众所关注，请锁定本周五晚间10点里马新闻世界。跟着泽清一起探索人类发现世界的最后一块拼图，洪小纯教授去量他的头颅，比对全世界的人种，小矮人的确在台湾住过，一起发现南岛古文明的新价值。因为人的不按照我们的约定，神啊发动了有毒性的这些动物呢来围攻布农族人，借着这个衣服的编织，使百步蛇这个地理之气跟我们人的生命做结合，旧部落位置跟地磁敏感带的范围刚好都避开的。非工程所在，原住民的智慧，我们的科技结合在一起，我们一定会达到一个双赢。拥有米田堡血型的人，会有较佳的呼吸代谢以及耐力，其中阿美族有88%，几乎是世界第一。7月1日起，每周六晚间10点，一起看见台湾，认识南岛。金刚刺青的过马路大赛正式开始，选手们能安全抵达终点吗？出现了，马路上出现违规大魔王，为停让行人，警察开单举发。车辆没有停让行人会罚钱，致人重伤或死亡应负刑事责任，加重其刑1/2，还会吊销驾照哦。过马路不能滑手机哦，行进路口要停让，你我安全有保障。但是不但的该走路，可是该黑到很深度的哈。你深度也打过哩，也打过哩，说那阿郎他给这些你深个，那个马达是很多马达是那个那个哟，我那个山大哈，门那个都过哩说，不灵安很深度，你看今年个跑不登个阿路大哈哈，你说这个朋友今年山过哩说马达是那个说很多马达是西大，门那个都是跑的说你那么个啥你深度一个名哈的过哩说那个说这个啥那个你深过哩，你不记得。但是你看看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 你Laalang tigi je hini saying o kana lakai mata sa na sin thai ji kan kuli so semlo hai mata sa sida uri to ungat ka san ha manik sa semlo hai uri ni ni kan ka so ni kan alo kuli so ka pahan ha ni to mayo ta hian ni ni so payo kingan kuli so thai ji sa lo hai mata sa laqlaqi ni saying do dala bale ka laqai kuli so mudan gisa ai saying o in hai patuku很好，因为这个老师很好，会教功课，功课变好，还有成绩上升。我会不会很高兴以后下课有一个地方可以去的？会。那我们平常在这边做什么？学功课。看书。对，其实我觉得课业上面其次，但我觉得本性是不能变坏的。对，所以其实我教育他们的不仅仅只是课业上面的帮助而已，我更希望他们是去懂得要感恩，然后要自己有一份上进心。一旦打开吧，阿浪哥，书面很生我的哈，你得老那班来，少个人突然啥不还生个了，拉开屋里的哦，这个把李叔那那的玻璃把他心里生个，少跟着三大还你生个，但是是抱着少你我乌也是，你都对不干了，两个中间玻璃少拉开屋里。每个部落或者每个孩子需要的发展其实也都不太一样，但就希望各界的如果看到这样的需求的可以多多来支持，让在这么辛苦的地方办这些小学堂的老师们给他们一些支持。稳定师资是我们一个最重要的一个补助项目，啊，当然稳定师资之后孩子们来的时候呢，是否可以提供他一顿啊暖暖的啊热食，对，这也是我们一个重点。
Kundi anang hini saying oni kamang kinga kala kay hagam ya sendoga hini saying nga mani kito ida spota ka pulingan pliam puso kuli sa denui hini saying kinga ka waso mani man ka buho ka pila da jagan ta ha ha ta sa spota sa oni salayan ini lalaka hini saying oni kan ka naga sa oni ding san ta hichi ta sa spota sa oni salayan ini ni kabi ka naga kensuyan kendesan ta ha hamajing kali miming kalo Lakayo nasi bilak sila dan ta kuli sa kuli ini ni dumgi sa sida to ida paro balay ka kuli sa brihan kluan haiti kuli kita ko sing chun hini saying o ya sa gisup salaman muda kuli sa ya yun sa sida o dani ni ya muda kuli sa adang hini saying muda kamilahan ka na musa sa mga adok kuli sa kamplingan kinga mga adok sa ungalwa sa pasajak ha kuli sa kalaki kika ksunta pelutut kuli sa kakasa kuli ka na adok nini gisup muda sa ni pasilian pasaput kari nini gisup lumungaw kuli sa kahoy sa ka mga adok kuli sa ungalwa sa pasajak hini saying ulito pitak trusok dole ko能够在正轨上这样子，然后朝着自己目标去前进，我觉得，所以，我觉得那是很重要的事情。你那边啊，很忙啊，啥时候进噶？屋里啥过新春天噻？嘛，当然得什么多人在西的。你那个是包在屋里啥不是的？啥不得的哈？你那也是你个是不得屋里啥？门头上那还你噻？我就那边关上，你收养那边是个哪了是？你是包在上你是个哪了是西的？你那都不给了干呐？好，他可说你个少你的没有干呐？个可不应该，你得在屋里可说。但是在实际的生活上才会遇到许多一些状况，例如说在租的时候要怎么样做准备才可以好好的保护自己，那要如何规划自己的食衣，如何理财，那在这些过程中呢，都还是有 CCSA 的社工来协助我。我哋咁拉行，不然我哋所拉嘅呢啲嘢，佢哋都唔系话啥白嘅。你只望不上搞事啦哈，是报得嘅。我哋所咁拉行系啊，你唔多多嘅咩？我哋所无赖系你啥样？这些孩子，他们的人生都是世袭的贫穷，世代的循环暴力犯罪，而且啊，我们做这个啊，这个叫做原住民无赖啊那边。更远部落的，我们三月才在那里，才住一个小办公室。在那个阶段里面，有了去支持你、陪伴你的时候，其实真的会让你很不一样。对，所以我觉得能够代言 CCSA， 我觉得这是很荣幸的。然后我觉得也就是当然也会希望自己能够发挥一点影响力，然后当然也会希望自己能够真的去参与。但个不别个，他过里上面都是他很生意多，他呀哦，把过里上么多个人龙安达尼尼，就是多对个那个龙安达哈，你是报得上你的家人是西达尼尼，还是跟多安巴里多顿多里个那个拉个上你么多了啥吧哈，把今个不归你，马今个我是西达多，我他们看到上比多个不归个不好个，那个个人生个，你看个你看他啥吧，你看个上我他们偷食皮，你看个上你我的什么龙安别看那个两个龙安达哈屋里，你是报得上你的家人。kita ni kan kasau ni betul tu dengan dungan dah haiji macam kali mimin kalau sudah mereka kata ini sayang kita ha ya sagi sumio kalau sa gesidung sebenarnya ini sayang uli to ya sa gisumio kalau sa hajin kata ha man kita kata ini balik bim taduh balik kata ini sayang uli karena newsan kalau sa alang hai sayang uli oh maham kana pita kam tolu matalu ka kentelukan lah ha ya sa gebihor ni pernah mio kalau sa iya kalau sa tolu ma dia kan hai tau man kita newsan tai tong hai sayang oh ni kan ke mio gebihor kalau sa taduh uli ha ni jian han o se kan ki ta ta mi na pita kon ban na khuli so ket de khan na la hang na uli ga ni ka ta o to wa tam ka so tron mas pat o ket de khan khuli se kan ki na si nom sa ngang ot si ta ba ba ken da khan si ta to qal hang ba ka khuli so la hang ki ta ta no hi da wa ha la hang khuli so qal yut khuli so na buan hi da o man ki to um sa ma ngang ot si ta o doai ba le ka bi maksia ni ni doai ba le qam la hang hi da uli ha ya sa ini hai tuku ka kait kauli sa kayuhan sa ngui ta ha mani kito ita som suan ka ka tinini ita ni kan do dunguri wa men te kiak ka sa je ka kala hang bale ka ita ni baba ken da han o ita sun hani kamuyu khnini ita sun hani brua uri o na sini kan ka ina paglay hani sa ngo biqan na biqnawan ha mani kito kita so ita ni kan ka so ni paglan na mi ka kita so FB ni adi do YouTube uri do na kamita uri ha ni do na posa kanawan ring pa Ling ling.
0800-581-6000。别再喊你个不让他啥不干的都过喊，也过明明搞了，所以大喊。进去前他先帮我们绑好保险，通过了进去施工他就马上退掉。劳工没有固定雇主的时候才可以去利用工会的加保，职业工会的加保。一定要收看立马帮帮忙 Hello 有事吗？原观点一连三周带大家开进露营区，了解相关政策与执行现况，露营产业会不会成为原乡发展的新契机呢？6月29号部落进行式部落里的露营区，在整个过程中会面临到就是比较直接的状况，就是其实在政策跟执行跟法规上面的模糊。露营场管理要点上路即将届满一年，全国人不到一成合法，部落进行式拜访中部原乡族人业者，探讨管理要点执行层面的困境。7月6号东海岸之声原乡发展新契机，露营场的想象与执行。我们说目前台东县有32项是违法的，这个违法的现行的规定是怎么样，我们要怎么样申请才能够申请到合法的情况之下，以哪种最快的方式来辅导我们。推动慢经济的台东县政府4月举办的3场说明会座无虚席，民众关心究竟该如何申请，要点内容有哪些？东海岸之声带您深入了解要点内容。我们可以透过许多的这个